E al fevele ancje furlan il sît web dal centri comerciâl di Martignà. In graciis a une colaborazion cu la ARLeF, cheste matine a son stadis premiadis tantis scuelis dal teritori cun kits didatics. A 'nd fevele il president de ARLeF, Eros Cisilino, e ancje il sindic di Martignà, Gianluca Casali. Al è impuartant che il segnâl achì dât soredut di un centro comerciâl che al è un tra i plui impuartants, insome, dal centro Europa, e i disarès che il fat che a sedi ricognossuda la lenghe furlane propit tal sît internet al pues svicinâ ducj chei clients che in chest moment za si fidin dal Città Fiera, dai negozis dal Città Fiera, ma siguramentri cumò a varan ancjemò plui fiducie, ancjemò plui capacitât di interagjî e soredut un dai biei segnâi che al è stât dât al è propit ancje il fat che propit i dipendents ancje dal Città Fiera a podin dî trancuilamentri: cjacarìn par furlan, relazionìnsi par furlan, i pues descrivi i prodots che i stoi vendint ta la mê lenghe mari. Alore, un grant segnâl e apont i ringraziìn il Città Fiera che nus à dât la oportunitât di podê tradusi dut il sît internet, ma ancje tantis altris iniziativis che i larìn a fâ ta chest an e tai prossims. Une biele iniziative che e ten cont de nestre lenghe, de nestre identitât, de nestre culture e àn savût meti dongje lis scuelis, i valôrs di un teritori, abinadis ancje che a son ormai lis ricercjis, no, che un imprenditôr al fâs par fâsi cognossi in ducj i mûts. In chel câs chi o vin doprât la nestre lenghe, che al devente verementri un motîf impuartant par fâsi cognossi.